Hola, soy Javier y en este vídeo vas a aprender a relajar la mandíbula mediante un automasaje de digitopresión. Bienvenido a Prestísimo, el canal de los músicos sin lesiones. Es muy habitual que los músicos tengamos tensión en la mandíbula, a veces dolor. Este dolor a veces puede ser tan fuerte que se puede irradiar por el cuello y hacia el hombro. No es raro que venga a la consulta gente con dolores en los hombros, en el cuello y no saben, no son conscientes que la razón es un problema en la mandíbula. A veces puede ser por el propio instrumento que estamos tocando. Los instrumentos de viento tenemos que utilizar mucho la mandíbula, en particular los oboes, por ejemplo, aprietan mucho. La flauta no es sencillo tampoco poner una buena posición de la boca, la embocadura es complicada y esto siempre sobrecarga. Luego además las tensiones de los ensayos, de los conciertos, muchas veces hacen que apretemos la mandíbula. Y también por las noches, lo que se llama bruxismo. Sin darnos cuenta, hay mucha gente que está gran parte de la noche apretando, chirriando los dientes, lo que se llama bruxismo. Si esto sabéis que os pasa, os recomiendo que os pongáis una férula de descarga en un dentista. Y en casos normales, los músicos de viento, si notáis que lo tenéis sobrecargado, vamos a hacer un masaje de digitopresión muy sencillo. Se puede hacer así, o lo puedes hacer con el dedo gordo. Lo más cómodo es ir a la vez. Buscamos este hueso, el pómulo, y vamos apretando. No hay que hacer una gran fuerza, es una musculatura muy ligera. Con hacer una presión, digamos, de una cuarta parte de la fuerza que podríais hacer, será suficiente. Vais avanzando por debajo del pómulo hasta llegar aquí. No mucha fuerza y despacito. Ahora, un poquito más abajo, lo mismo. Dejáis que se abra la boca, no pasa nada. Y seguís hasta el final. Y luego ya, hasta abajo. Se hace más despacio de lo que yo estoy haciendo, por no alargar demasiado el vídeo. Vale, y luego hay un punto que es importante. Si aprietas la mandíbula, notarás aquí en los laterales como unos bultos, pues ahí metes y aprietas un poquito más. Y dejas que se relaje la mandíbula, toda esta zona. Si te haces este automasaje con cierta frecuencia, digamos un par de veces a la semana, notarás la mandíbula mucho más relajada, tocarás mejor y evitarás tener lesiones. Confío en que te haya gustado el vídeo, que te sea muy útil. Si es así, te agradeceré que hagas presión en el botoncito de like y que lo compartas con tus amigos, en particular músicos de viento o cualquier persona que sepas que tiene tensiones en la mandíbula. Muchas gracias, espero verte en el próximo vídeo. Saludos musicales.